Yes. Ma'am deta laon unay ti saan nga nakapimpintas nga issue. I don't know no syakti pa kay turungan na deta, but deta kit I really condemn deta nga issue because I had not tried jakpay pulos na padasan ti kastang aramid. Yeah, this is now my 7th year as Schools Division Superintendent, and I started Assistant Schools Division Superintendent in the 2014 up to 2017. And I chair the Personnel Selection Board, idi addaak ijay Pangasinan. Ket we are following strictly guidelines and procedures as to the selection of our candidates, our applicants. Ket I am very, very careful in terms of hiring or in terms of appointments. Actually, sir, we have our personnel selection board nga may sadetang isuti umon nang manggita kadagiti applicants tayo han nga siya ti interview saan nga siya ti mangkita kadakwada only no malpasen day jay selection process umay kanyak ti registry of qualified applicants ket data kita ek day jay results day jay selection process i-recommend met ti personnel selection board na sino kadakwada di preferred for appointment ngamin ta isuda mismo ti nakakita no sino ti nagperform kadakwada in terms of demo teaching, in terms of DJ interview ken tayo pa nang kita the potential da because they also have their a written examination agpa-exam da pa no dito selection board tayo ket talagang I am very very careful tahan ko kaya ti makabasol iti Civil Service Commission ken iti Department of Education siya ti tao nga naggapo iti nakabababa a pamilya nakarigrigat ti panagbiag ni ket amok no kasano ti rigat met dagiti aplikante tayo nga teachers wenno non-teaching personnel. Isut gapo na nga naggalada na iti teaching as their course takayat damit ti agtrabaho. Isut gapo na uray no kasano ti rigat ti biag. So saan nga mabalin nga gundawayan dagitoy nga aplikante ati mapaspasamak no kwa apo ket no malpas day jay selection process kumay day pan kanyak di RQA ket kita ek nga nasaya at ti no kasano ti nagbanagan day jay selection process sa anak nga agi agkukol kadagiti maapointaran nga teachers wenno non-teaching personnel nga mintahan ko nga kayat nga umay da kaniyak before nga ag-apointara ta saan ko nga baka dilakit ta ibaga ti adatoy mangibaga nga agdawdawatak and also detakit sakto la makita degita maapointara nen during the oath taking ceremony saan ko nga makikita ida kilaing pangibebe sak jay decision ko for appointment is from the registry of qualified applicants and part of the selection process is the background investigation masapol nga maamuak no kasano ti performance dagiti agaplikar no how they relate with people in the community how they relate with other teachers kastamit kadagiti parents and the children nayon na amin deta apo nga i-consider ko no kwa ta narigat ti maturingan nga bias
ti panag-appointar na. So awan apulpulos ti naaramid iti bayat iti leadership ko as division superintendent nga item selling deta ti kagurgurak laon unay nga banag kakabsat amok no kasano ti rigat na ti makaala iti pwesto ta gunakon may saak na nakapangpanglaw nga nagbalin nga mestra ket isog gapo ng saan ko nga pulos nga aramiden data item selling nakaasimet dagiti aplikante tayo mabalin niyo kakabsat ti agdamag kadagiti aplikante dagiti napapointaranen idi addaak iti Batak Schools Division of Batak Ilocos Norte Division ken iti SDO Lawag ket iti inakto pa nagtukeng nga kas Schools Division Superintendent iti DepEd ket mariknak nga nalagan ken klaro ti konsensya taawan apulpulos ti na inaramid ko nga digita nga banbanag. I do not have any problem. I have a clear conscience and no mental baggage. Ibagbaga na tayong nga mostly kano ito may priority nga aplikar nga mag-ala kay quality kabagyan ni outside the province. Actually awan pay ti kabagyak nga inapointarak ma'am ang kung kidkitain no sino man dagiti aplikar awan pay ti adis natayan ti kasigdan nga relative o ti amin nga ikan ket dagitay adda iti yan ti ranking wenno yan ti registry of qualified applicants.